Assalamualaikum, selamat malam bersama saya Suhimin Ain. 6 hari yang lalu ada soalan daripada anonymous lah partisipan di dalam grup kedai kopi WordPress. Okay. Salam, ada sesiapa pernah buat website banyak kali seumur hidup dalam 8 ke 10 web macam itulah, tapi tak pernah terjual satu produk pun dari website tu. Gila noob, sedih kan saya. Baik letak kat FB ke e-commerce platform ke, terjual juga sikit. Ada sesiapa boleh menolong insan kamil ini? Okay. Jadi pertanyaan ni mendapat banyak respon lah. Ada 44 komen daripada ahli grup, bercampur lah semuanya. Okay, dan ada macam-macam idea. Jadi benda ni sebenarnya menimbulkan persoalan. Adakah website tu adalah jawapan untuk mendapatkan sales? Okay? Sebab saya pasti rakan-rakan pernah terlihat iklan yang berkongsikan screenshot jualan beratus ribu dan ada yang 5 angka dalam masa yang singkat, okay? Menggunakan website. Jadi biasanya iklan-iklan ini dia menjual website ataupun dia menjual produk. Bagaimana menggunakan website ni untuk mendapatkan jualan yang memberangsangkan. Okay? Dan biasanya daripada iklan-iklan ni apa yang kita lihat ialah kita akan nampak bahawa website ni menjadikan jualan sesuatu produk ataupun perkhidmatan tu mendapat pulangan yang berlipat kali ganda. Tapi kita tidak diceritakan cara detail lah, sebab nama pun iklan kan. Okay, jadi kali ini kita mau ulas sedikit lah berkaitan benda tu. Okay, sebenarnya apa yang dilalui oleh ahli grup ni sebenarnya saya sendiri pernah lalui sebenarnya. Setup 2-3 website tapi tidak ada pun pembelian. Kira-kira cuba-cubalah sebenarnya kan, sama ada akan ada pembelian ataupun tidak. Tapi sebenarnya memang tidak akan ada. Okay? Sebab website ni sebenarnya adalah umpama kedai lah. Kita buka kedai. Okay? Tapi bila kita buka kedai, itu bukan semestinya jawapan bahawa kita punya produk ataupun perkhidmatan akan ada orang yang beli. Ada banyak sebab dia. Kalau kedai, kita boleh cerita bahawa mungkin kedudukan itu tidak strategik ataupun tidak. Tapi isu ini tidak timbul bagi website. Okay? Mungkin kita cuma ada bermain dengan domain dan sebagainya. Tapi benda yang paling besar sekali, ada website sahaja tidak cukup untuk menjadikan satu produk ataupun perkhidmatan itu mendapat sambutan. Macam selalu diiklankan oleh orang-orang tertentu bahawa dengan adanya website, kita akan dapat pulangan yang berlipat kali ganda. Tapi itu sebenarnya adalah gambaran di muka depan saja. Okay? Tapi cerita di sebalik itu, Anda perlu mendapatkan panduan secara detail macam mana untuk mendapatkan pulangan daripada website. Sama juga, tidak semestinya kita buka kedai terus kita dapat jualan yang berlipat kali ganda, untung yang memberangsangkan, tidak semestinya. Dan adakala walaupun sales tinggi tapi kerugian tu tetap berlaku. Jadi kita cerita sedikit lah, kembali pada tadi ini. Dan yang paling penting sebenarnya apabila kita buat website ni sebenarnya itu bukanlah satu, bilang orang, pengakhiran dan juga satu penyelesaian. Okay? Website, bila kita buat website, kita ada banyak benda lagi yang kita perlu fikirkan di belakang tu. Okay? Macam mana kita mendapatkan trafik? Okay? Sebab macam mana bila kita buka satu kedai, kita perlu mendapatkan pengunjung. Okay? Pengunjung dan juga trafik. Biasanya kalau kedai ataupun outlet, orang akan buka dekat tempat yang strategik lah, macam dekat mall, dekat corner lot, tempat-tempat yang menjadi perhatian ataupun
berdekatan dengan bank. Jadi di situ mereka mendapatkan traffic, mendapatkan pengunjung. Tapi untuk website, ia adalah sesuatu benda yang digital. Oke, jadi macam mana untuk kita mendapatkan satu traffic bagi membolehkan orang ramai tahu berkaitan kita punya website? Itu kita perlu buat. Tidak semestinya kita buat website hari ini, esok kita akan dapat pulangan. Esok kita akan dapat jualan, keuntungan. Tidak semestinya. Ada kala macam bisnes lah juga, macam kedai kan, kedai makan. Ada kala yang berbulan-bulan baru boleh dapat orang kata pengunjung ataupun pelanggan. Itu pun bergantung kepada servis ataupun produk yang ditawarkan. Apalagi kedai makan. Kalau kedai itu betul-betul sedap, orang akan cari kedai itu walaupun berada di dalam hutan, di kawasan pinggir kampung, ceruk-ceruk. Tapi macam mana kita mau mendapatkan traffic tuh? Sudah tentulah dengan cara kita perlu membuat marketing, pengiklanan. Bukan saja produk yang betul, tapi kita perlu dapatkan capaian kepada orang ramai. Kalau kita buka kedai, tapi kita sendiri tidak cerita, kita tidak cerita bahwa kita sudah buka kedai, kita ada outlet baru, kita pun tidak pasang banner buat pengiklanan. Macam mana orang mau tahu kita ada website? Jadi kita kena buat pengiklanan. Jadi itu sebenarnya cerita yang lagi panjang. Bukan saja terus buka website, terus dapat duit, terus dapat jualan, terus dapat duit, terus dapat untung 5 angka, 6 angka, beratus ribu. Tidak. Website bukan jawaban pada segala-galanya. Dan ada banyak lagi benda yang ada di belakang website tuh. Sebab tuh kadang-kadang bila ada yang bertanya berkaitan website dengan saya, sebenarnya perkara yang paling penting sebenarnya, adakah apa tujuan untuk membuat website itu sendiri? Kita kena tahu tujuan itu. Oke? Dan untuk mendapatkan traffic bagi website, dia ada dua perkara lah. Contoh kalau kita buka kedai, kita mau dapatkan traffic yang bagus kan, mungkin kita kena bayar sewa kedai yang lebih mahal, buka dekat sebelah bank dan sebagainya, dekat corner lot, sewa yang lebih mahal. Begitu juga dengan, ataupun kalau kita mau buka dekat tempat yang tidak gesah pun, makanan kita mesti sedap dan orang kena ada 1, 2, 3 yang tahu untuk menyampaikan perkara itu secara percuma kepada orang lain. Oke, pemasaran dari mulut ke mulut. Oke, dan juga benda tuh apply juga dengan website untuk mendapatkan traffic. Kita boleh gunakan dua kaidah, kaidah berbayar dan juga kaidah percuma. Bayar nih biasanya orang sebut SEM lah, Search Engine Monetization, ataupun dia buat iklan FB Ads. Dan juga cara yang kedua, cara yang percuma adalah cara menggunakan teknik SEO. SEO ini menggunakan kaidah organik lah. Kita membuat kandungan yang bilang orang mesra engine carian seperti Google lah. Apa yang orang cari, apa keyword yang orang selalu gunakan untuk membuat carian, itulah yang kita gunakan untuk kita bina kita punya konten. Bagi kita bagi membolehkan engine carian ini memilih website kita untuk diletakkan di dalam first page Google ataupun engine carian seperti Yahoo lah. Jadi benda itu sebenarnya kita perlu sedar, website bukan segala-galanya. Bukan ada website besok terus dapat jualan, terus dapat untung 5 angka, 6 angka dan boleh goyang kaki. Tidak, itu bukan cara website berfungsi. Sebagaimana kedai, kita perlu ada pemasaran untuk kita punya kedai, dan juga kita jangan lupa kita kena ada cost untuk maintain kita punya kedai, membuat pembersihan secara setiap hari, siapa yang jaga dari segi security-nya semua. Sama juga website pun ada cost maintenance-nya juga, walaupun tidaklah sebesar cost untuk sebuah outlet.
Jadi jangan kita beranggapan bahwa ada website ini sebenarnya semua akan selesai lah, semua akan dapat jualan dan sebagainya. Tidak. Ada banyak benda yang kita perlu fikirkan apabila kita membuat keputusan untuk membuat website. Tapi sepanjang pengalaman saya lah, sepanjang pengalaman saya membuat website, cara paling pantas untuk mendapatkan pulangan daripada website sebenarnya, biasanya orang menggunakan teknik SEM lah, menggunakan teknik dia buat website sebagai landing page dia, kemudian gunakan FB Ads untuk pengiklanan. FB Ads atau FB Ads ni yang biasa saya tengok lah, dan barulah boleh mendapatkan pulangan. Tapi itu pun tidak semestinya bila buat FB Ads terus settle masalah. Tidak. Ada banyak perkara yang perlu dipikirkan daripada website itu sendiri. Macam mana flow dia, macam mana konten dia, dan yang paling penting, apa produk yang dijual di website itu, adakah masih relevan ataupun tidak. Dan saya susah lah mau jawab. Kadang-kadang ada yang tanya, kenapa saya tidak dapat jualan lagi ya, walaupun saya sudah buat ada landing page, saya sudah buat iklan. Benda itu sebenarnya kita perlu tengok betul-betul lah. Kita perlu buat kajian sama ada benda itu ada permintaan ataupun tidak. Kadang-kadang ada website dia tidaklah cantik, tidaklah bilang orang desain dia tu tidak power, biasa saja. Tapi dia dapat buat jualan sebab dia punya produk ataupun perkhidmatan tu memberi jawapan atau penyelesaian kepada dia punya audiens ataupun kepada dia punya pengunjung. Jadi itu sebenarnya perkara yang kita perlu lihat. Ada website saja bukan confirm terus dapat jualan dan terus mendapatkan keuntungan. Jangan terpengaruh dengan iklan-iklan yang menyatakan bahawa dapat buat jualan ratus ribu, puluh ribu dengan menggunakan website. Itu cuma cerita manis dekat depan saja. Tapi dekat belakang tu ada banyak lagi cerita yang tidak didedahkan. Dan kalau rasa tidak percaya, boleh try lah beli panduan tu. Tapi saya harap panduan yang diiklankan tu betul-betul lah mengajar macam mana buat duit daripada website, macam mana membuat jualan, bagaimana memasarkan produk. Bukan sekadar bilang orang panduan yang sekadar gula-gula, bukan sekadar yang manis di bibir saja menjanjikan pulangan 5 angka 6 angka, tapi akhirnya tidak memberikan pulangan kepada kita sebagai pembeli. Jadi sekadar itu sajalah untuk video kali ini, untuk bersama-sama kita fikirkan. Kalau Anda benar-benar ingin menggunakan website untuk memasarkan produk dan juga perkhidmatan Anda kena tahu betul-betul macam mana website itu berfungsi. Kalaupun Anda tidak manage sendiri, sub dengan orang lain, sama ada saya sendiri untuk maintain website itu, Anda perlu tahu macam mana website itu berfungsi untuk mendapatkan jualan dan memberikan pulangan kepada Anda. Oke, jumpa lagi dalam video yang akan datang. Sekian, itu sajalah. Terima kasih. Assalamualaikum. Bye-bye.